Ok. Oui, les amis, je vous disais que moi, je parle par le fond, mais les marchands ici, c'est le fond. J'arrive pas à leur parler. Il faut savoir que la collègue qui devait venir avec moi au marché, elle n'a pas pu venir. Donc, ah, c'est là. Ah, d'accord. Donc, c'est un gentil monsieur du tricycle qui est en train de m'aider. Bonsoir, madame. Et bon, aïe, tcha, tcha. Ah là là. C'est que nous, le mot, c'est quoi le dire, moi, non, non, non.